Итогнинен бухгалтерге сахасире информационный бирини корегот. Студияга Татьяна Филиппова влялибин, магнай сурунсанунтан билсин. Республикага региону на федеральный тахмнах хексаллах бухгалтерге эрехиме салганнар уоту умруруга нехленник дыгар. Букенге отчуттар кодухаларын кериен көрөллөр, амма улухугар быйыл от юнюте кайдагай. Бусылга республикага 16 школа үлэгі керекті. Ол егер марқаға кадеттарға школа-интернат арылыға. Ойур бахара турар кутталлах кем сағланығыттан сахасыргер 600-100 бахар бәлетенне. Аспыт суқаға сүрбе көжүйіні бұлдулар, етенне амма абый үйхә жаңы, үйхә бүлі сунтар улыстаргар сетті оты умулардылар, бейхи қайдылар. Күн бүгін республика сіргер 134 ойур бір айылға бахара умайыр. Барыта 19 улысқа от тұрудын қырағатық кетелдер. Сахасыргер ойур бахарын ытыға 100 бұрыдағы болулар. Мені ханғаластан 2, амма уэхә бүлі намулуғыттан бірді кеге административнай әппетінес кетардылынна. 100 бұрыдағы 105 нетігінші солковайдағы ыстырап төлөйті. 100 кеге қасыреті бердилер, манетенге өссе сәтті жылай үйретіге сылжыр. Республика бары сиригер уотугар федеральный тахымнағы ксаллағы бұғы майгы әрехиме білдерілден тұрар. Онын бұ кемне ойурга сылдар қачықтанар, оны серге кутаны оттор бөгі уматар бабулақ. Онтон бахару мұруруға 360 кехи баға өттінен кіттісті. Кенелер орталырғар олықтоқ джон, кампаниялар, терілтелер үләхеттері арас қамсағын біресті бітелі бар. Санаттаққа көк чәлей қарыстырға күйіз көме болуын бағылақтар, ұчастықтағы ойыр қағайысты батығар білсектерін сөп. Онны тидеққа үйретелілер, онна оты мұларарға туханар тәбіріні берелілер. Оларен кехері барыта дұрубияға бортулақ, ұғысты күліға сөп түбәспет, кәлбіт жону бастатан тұран дұрубиятын тұрғын көрелілер. Сыл сағланығыттан Россия социальный пондатын сахасырынағы салата ағуын 2 тіхіншаттан тақса оғоға, онына 2 тіхінші керіне оғо күйтер жақтарға келім басу бияны анаты. Анаммы төлібір уопсай суммата 10 миллиард салкобайы көғарды. Басубия кәмейі ұғылғы тейінен олыру тахымыттан көрін арастығар. Төлібір 5-ән, 7-15, 100 бірігін бәрілен сөп. Оны сайыбылығыне ұйттаққа специалистер тұта бірібер келілдер. Маныға документы саңаттан бердеққа ұғыл балағынетін қаттан көрілдер. Сайыбылығыны сударысыванай өңі порталығыр, әлбе қоңыны оңырор кейінге олырор сірінен социальны пондаға тұталылар. Орта анал үйрекқа тұттарысы салғандар, бұйыл техникумнарға, онна колледждарға қолбан бюджеттен үбіленер 6 тұхынша 700 месті көрілі бит. Онна білінгіте 3 тұхынша 500 сайыбылайын екерді. Орта анал үйректен үйгі сұйтшат жүкускайдағы педагогика колледжігер талахар, манна 6 арас салаға, ол егер алын сүйек класс, физкультура, онна музыка ұшуталарын итәтчілері білемнелер. Білінгіте колледж документы тұтар қамығыятығар 600 чеке кәріңе сайыбылыңе мүнілуңна. Бұл госуслуғанан ұтачылар документтарын сете ұйпаттар. Оны өте аттестаттарын, барыстырыницатын бардың копиялағы қалар сұрған әрігітен кебе хелдер. Құлы бұра атсанкада дұғы аттестаттар кәліяқтарын сөп, оны бұйы құлы бұра дополнительне білесілігені көрдің төттірі білі бәйелерге сәпшіне дұтабыт бұлады. Паспардарын копиялығыларғар прописка дұғы копиялан кебе хелдер. Бұйыға кәлбі документ жысты барыда хен бір базаға келер, ол ең бұланы СНИЛС-тен документ еддіңір. Ол оны ең білімнен кебе хен ағалбаттар. Бұйыл республикаға 16 школа үләға керектіғ. Ол егер марқаға кадеттарған аллағы школа интернат арылыға. Тұту қамытын Россия үйреққа министерін сол бейатшы көрін барда. Ол тұғынан сұжеті көрін. Үсмен деменне келен қалайын көстер тұтуға бүгін қадыт олаттарға чуаран чүгдарыға. Үйрақтайын национальный барылынан оғылы бұд сан корпус тәлгейдігер қадыттар қамандынан қамықтырам. Осколы кендігер стадионға үйе үттіқтыра, ұстанықтыра, әрге бұрге сүйліқтырам, футболлықтыра, волейбол ойнықтыра, бір өттігір тейчеттен сығыл үттіқтырам. Спортзалары, соловайдары. Орыт бола, например, оғылар қазбейде атын-атын здания оғылар бұттыры. Олеген боланы біле күн түмінегі біле зданиятын здания қамынлары кәреген, например, ұрғаттар көрсөлерді. Түмінегі онтан біле. Онтан боланы білеген барты бейді здания тұрып болар. Олық табығастақ, онына удобнай болар.
Үйнер көлөйнаға күйістеяқ себе-себергелей байынны жайы күттілақтыра бейлерек әпсияқтырым. Оны зүнгінен авангард кейін илияға сағалығым. Она ағын күйін оны саз республикаттан балтыра тұғынчы оғыны байынны хомурға түмеқтіре мүнеқтырым. Кадеттар саң корпустарын Россия просвещенияға министрин солбиятчы сириен көрді. Манны күлі дойды туаден саналақ, патриот көлөйнені итиге суалталағын ұйды. Школа новостройка всегда волнительна, потому что ты приходишь и начинаешь все с чистого листа. Тут коллегам есть что принести в эту школу, есть содержание, есть воспитание. И я желаю, чтобы в новых стенах они получили новое качество. А в целом школа, конечно, красивая, строительство грандиозное. И надо сказать, что темпы его тоже дают надежду на открытие школы 1 сентября. Билигин саңа оскуланы сүйері сүйі-сүйбе 5 местелях интернат оңғылдар. Бастан оны әйіл келдерге тұрымна бітірім. Итеген амбаран Илдархан Сұрдақтан бұйыл бүтіуақтайық. Өрінер сүрдеғ интернаттақ корпус бір тарбақа баттыр сұрдық күға болан. Бұйыл саға сәрігер 16 оскула селеге сетияған. Екатерина Мосова, Арсен Степанов, Марха Джекускай. Аммалу ғығарочуттар қодуғалары керен көрділер. Бұйыл Құраннан от үйнуте мәлтіғ ден ихтінерділер. Білігін ұлысқа от үлетігер суғалыстап терілен иннікі соргу тұрымны ұллар. Бұлан бұғытынан бұйыл сайын үрбе 9 тұхынча тонна оту кебігерге сыл сорғы тұрар әрәрі. Итінтен сүрбе 2 тұхынча тоннатын ұллар бұтқаныктен бағалақтыр. Манитене сюхе халыгын ыхынан тақсарға бұланылыр. Үст тұхынча тонна сейлехи, иккен ар тұхынча тонна сенаж ыспыттыра. Ол көрдірі үте күн бүгін үчігейінен сыналанар. Мобильный бригадилер бастан үрек сири 10 тон от үйнүйдің кетен көрін қошу сирге тақсықтыра. Местетігер мобильный театрлеттер емет 7-15 бұрыны тұқпыттымтын бұланылыр. Ол қынан манаты күн бүгін әділі олық қочауыт олық құраннаты. Оны түбілен үріқтірі кәрі еқеттін бадын ұттақ бұд. Үріқ түтір тарийдәңі ұртты. Оның атын бұл жүйеден кейіппет. Бүгін барыта ұтуды алтта мобильне тілеттірілінді. Баға бүгін 5-ші тақыт оны ұттақ бұд. Деде алтты ғылымдаттың өйе. 14 сағын толбыт өрін әтшілерге Россия ғырждайына болаларын тоғылыр паспардырын тұттырдылар. Жора тәрәйін қуарат жағалтатығар болла, үйнер көлінінен бастықы жоғын докумону тұппыттарынан экономика, үзжалы министерісті бәләріттен бірісті бейтәлілер, мен докумонларым кейін үләхеттері түріппіттер әғірділәтілер. Дойду республике өрігей ұрғытынан сүрбе өрін әтші паспарын ұлла. Мен 7 класспын, бұтырдым ұжы, онда басықа скола үйренімін. Мен паспортын тұттыра келдім әді елін күтті, бұраппын албытым, әлін келбітім, онда әбәрін келбітім. 14 ұжы паспортын ұлым, ұжы ұлған құрды құстығынымын. Анал баяны жайы күттілі ақтырғар сақа сирин истеннеңнері күйіз көме болалар. Кенелер анал операция сағаланы ғыттан күхінгі сайынғы таңағы теген олаттарға ғыталар. Илейлерін сылағын анныр, үйтөй саналағы жоммут бүкіннерге көн күреске күтталар. Оны ұлыстан сәтті хаманда иіске сатабылын күйіғын көрдірір. Бір хаманда сәтті кемпілеге тегектәқ, онны бергеге қуырқа, футболқа, ұстан шортик керер. Кейлақтыры бұй 11 күнігер аттықтыра, бары тегелі біт таңа сап, сақа сірін байыстырғар барыға. Қас бидді е іске сығанын бұл үлі сылағын конкурсы ғар кәлін әлбәк опытылар. Бәуені қытыры бісігі барар. Оныттан бұл маңнық конкурстар терілелер олысынадылақ тиханы бұд. Тоға дейтерген бұл маңнық жы конкурс қолырарын әлбе қачыстығынай таңастар дегілден таққылдар. Уран тарбақтағы истеннеңнер аттаран теге кестеленген күн бүгін толыру бағалатылар, араз жәрекен чаппарағы көбіөрі күбітік кергеллер таңығы аян тұтан тағарылар. Онтан бүлі ұлығын чочын әлегіттен түріттәғ ұс майылықтағы Валентина Федорова ат кергелентігер. Валентина Михайловна сылғы сувенирдарын мұнян сәтті оңға тірерді. Етенне онына барытығар кергелдікті. Бұ сайын кене оңғықтарын үлже дойдутығар чочуға ғылжыттата. Үлетін көрдіруге тұруыран ұлықан сәңәріні ұлла. Усыран оңғық мастыра әлбәқ бұстапқа күттілаға болар. Қаз берді үлеті қатыламмат, ұратылақ, әреккес, жікті, әңгелі
Усмая ден сиргелоробун, бем боллана атсылгар төрөбүтүм, олим боллана атысырдан сергек сергейбин. Бем бир көтөрөбүттерим, двоюродный бахтыларым, табарыстарым бара ат белектедилер. Улаханы тигендер, конечно, ырахан. Олканан баран били туоган болла, хобби, олим боллана үчүгэдик тиген. Уанна били жон белектебип боллана сүрдөх настроениялардык түргенник тиген. Аттарым барда тус-туспа чепарактахтар катылабаппын. Хеттон аттахпын баңарын алдым. Аны билин ототаты хаятахпына сүйс атынан икки сылынан атсылгар кыттары белемден айтам. Амма ыгыгар ыытыллыбыт олоңко ыгыгар болбут үздойду ытык ихите конкурстериячилери онна кыйлактара тааттылуу гар ылжыттатлар. Кинилер саха юлур жүннүр искусствотан төрүттәчите народный художник Иван Попов төрөбүтө сүз биен сылынан бу экспедицияны теринилер. Чоран устара түмөлөргө сылжан былыргы ихите комоо үрөттүлөр. Чоран устара чөркө ытык көл түмөлөргө сылжан үгүһү элбагы көрдүлөр үрөттүлөр. Салгы байгага мандар ус этнологический музейге ылжыттатлар. София Попова бутимелге белектебит уанақсыз сүйетінеғы чоруан үтігіннеритін паспарын онна мастер Павел Тимофеев биографиятын туттарда. Тоқты үргебі күтігілін, үлелгір бағауыт санауыт барта әбілін, енерге бәуіні ұлан татты хергер, хыджамы бұде татты жануғар, жануғар сергетігер, бұ маңнық үті хірге кинлер олорон өскен аспыттарын көрембі бігі кинлерге хүддән мақтанны бұд. Онна бу сырыбыт бихеха хүддәк бу айыр кутта жоңго элбек сүрени береден мен багахан алакпын. 2005 жылдагы археолог Василий Попов Франция үчүн айдарын кытта байыга үчүгө ялаагар бар көмүттен түң былыргы үсак так чорооны булан турар. Бу тагаңы турар той көхүйөгө марыныр быхылаак тыгынча түөсүү сүрбе тыгынча түөсүү сеттуан сылдардагы ыдык ихити Василий Протопопов онна Владимир Гуров үтүгүннерин оңорбуттарын мандар ууска көрдөрдүлөр. Бесил бу сорок петтимолдену бу чоран ден бейвилден турар ытык малбык болар. Аны болу бытык малбык болар насыя қалты сайды батырар ден. Бу декоративный пеклон искусство не кытты бокуй бакаря кене сакаранны иит боларын декасты атыбыт. Оннатын конунун бартын тутуғынларан балар гене агатта мегерелэн учонадыры кытты аркалықты тетенге үрлэвит. Устар олонкы хыгар оңор бу чоранларын билиһиннердилер. Маны сәрге Фанасиялы Патин салаячылак норот төрү жаргын карыстыр оны сөргүтер мас устарын терелтете. Согуруттын агылтарбыт арма хатыңнарыттан оңуула сылжар тоюн чоранларын көрдөрдүлөр. Бу сүдү оңуктар эхийин үрүңгүрүйгө ытылдар олонкы хыгын быстапкатыгар туруктара. Прасковия Татаринова, Татта. Күнүскү сонумут этинник көрсө кадери.